Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak dam cio maw? Him le dam ih kan um cio kan beisei. Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuiṭum cu palpuah bom asilole kepal bom, palphum bom, hi bom ṭihnung um zet lakih ralrin thiam theinak ding awareness lamhmuhnak tawite kan run nei ding. Kan manglam hman ih kan rak man dah lo, kan khuaruahnak sung khal ih tel dah lo, rambuai le ralbuai kan mai hmun rori ah kan vun tong ih 2021 ihsin tuini tiang a rei nguarngo thlangpam ih tuahmawhmi khal kan tam, thi le hlo khal kan tam, siattong khal kan tam, inn le lo hloh khal kan tam, kutke hloh khal kan tam. A poi ngaingai a si. Cuih ruangah bulpak sahimnak le zatlang sahimnak a simi DRR subject dang cu neta tla le pakhat teten kan run ti leh ding ih, tuiṭum ahcun palphum bom asilole kepal bom ih ṭihnung umdan le ralrin thiamnak ding hmuitin ce in video tawite kan run tuah ding. Tui video sungih ka run hman dingmi zuk le ca pawl hi tubaite ah International Chin Affairs, ICA in Laimi khua pawl ih zem ding ih a bu ih in tuah fialmi a si. Anmai siannak in hitawk channel ah ka run than sal a si. Puak thei bom lakah ralring aw. A puak hrih lomi tantami bom pawl cu ziangtik lai khalah puak thei an si ringring. Zawte puahnak men an si lo, lehnak men an si lo ti hi a tum a sen in kan sim zir awk thluh a va ṭul tak em. Nang le na duhdawtmi pawl nan him theinak dingah himi lam hmuhnak pawl hi thlun hram aw. Nangmah lawng na him a tawk lo, keimah lawng ka him a tawk lo, ka duhdawtmi pawl, na duhdawtmi pawl an him theinak dingah hi lam hmuhnak pawl hi kan sim aw sawng kei uh. Anmah lawng an him a tawk lo, mah le mah khal kan ruah awk ve a ṭul, kan ralrin a ṭul. Nang le kei kan dam khuasuah lawngah kan Chin ram Kawl a en ih khua a van tikah hna tampi kan ṭuan thei ding a si. Capoh thungai in tuikuk thufim cun a damte bawk in hlawh an la leh ṭhin an ti. Kan Chin ram hrang tampi hna ṭuan na duh maw? Kan dam khuasuah a ṭul. Na duhdawtmi pawl an dam khuasuah a ṭul. Nun man timi nei ding cun man nei zet ih kan nun a ṭul a si. Men na lo le ralrin lo ruang vek men ih kan thih ding hi a cang thei lo, a si thei lo a si. Nunnak vung thih kherkher lo hmanah kutke kan hloh maw, mithmai maw, damsung kuttual leisam ih kan um ta ding hi cu a cang thei lo hrimhrim. Ton hnu lawng ih lungfim cu sehloh hnu ih sekot khar vek a si ih khua a tlai in a poisau tuk zo. Curuangah kanmah tengteng ih kan ton kher a ṭul lo, theihnak ihsin kan ralrin thiam ding hi a thupi tuk. Hrial aw, do awknak a thlen peknak hmun kan hrial ding a si. Tubaite ah do awknak a thlennak hmun maw, kah awknak a thlennak hmun maw, an bukhuarnak hmun maw, cucu kan hrial ding a si. SAC lam si maw, kan mipi ralkap si maw, an bukhuarnak le a kiangkap ahcun anmai hrang sahimnak dingah palphum bom asilole kepal bom an kam a ṭul hrimhrim ralrel dan le kilhim awknak an hrang ih an tuahmi a si. Cucu nang le kei ih kan pal ding kher ih an phum khal si lo nain kan ralrin lo ruangah kan va pal ngah thei. Curuangah do awknak a thlen peknak hmun kan hrial ding. Ṭuanvo neitu le tualsungmi in ralrinnak pe ih an hminsinmi hmun, lungruh tak le mitsir nei lo, hnathli nei loin kan feh hmuamhmo ding a si lo. Tikhuat khat vun in ding le voikhat zun thawh ding si maw, ralrin lo thil thu ih hawikawm maw, zin sir maw, vun pal ngah duado pang voikhat ruangah khan dam sungin mi bang lo si maw, nunnak hloh ta si maw, a can thei ruangah ralrin ngaingai a ṭul si. Ziangtik lai khalah, khuitawk hmun khalah a um thei tiin ruat sehla a him deuh cingcing a si. Hminsinnak an rak tuahmi ti vek kha ziang ih siar lo maw, thuduh dang hlang tuk ih hiteh ziang saw ti va hai dudo lo ding, lungruh in pah hmuamhmo lo ding. Mai thei lonak hmunram lamzin hrimhrim kan hrial hrih phot ding a si, kan ram a ṭhat hlan sung cu. A pumpelh deuh, a nai deuh ding a ti vek men ih zawh ding a si lo. A hlanah cun kan zawh ṭheu a si ti vek maw, a ngah ko ding e, ziang em a um lo ding e, ti hrimhrim lo ding. Poi peng ton hi ziang em a um lo ding e timi ah hin si, a tlangpi thu in ziang em hi an rak um ṭheu. Cuih ruangah kan ralrin hleice a ṭul tuk, rambuai kan si ti hi kan thei a ṭul. Kan mang ringring kei uh, a kei ngelcel in va tong ta hlah, a ngelceltu kan si ahcun a tlai tuk zo ding. A hnuai ah hin palphum bom a phunphun a zuk kan run tar ih, fiangten kan zoh kei uh, ṭhaten kan hliah tum kei uh. A video kan ti ding lawk kei kan zoh ding. Thir sehawl le bur sehawl khal ralrin a ṭul zet. A hleice in nauhak tla cu hawlter lo kei uh, kan dawn hramhram ding. Hrekkhat tla khi cu hlanlai meito vek tla an bang ih, hrekkhat cu khawl ih a engine part vek tla an bang ih, bike ih a part vek tla an bang ih, hrekkhat le thil bawmte, box mawite vek, present bawm vek tla an bang. Curuangah nauhak hrang cun tham hahiau za hlir duhnung za zet an si. An va tham in an va tawng kei ti a phan um zet a si. Himi kan vun zoh hrih ding. Khualtlawn veivah a ṭul si hmanah na feh tengteng a ṭul maw, sut aw ta aw. A ṭul tuk lem lo mi tel kuaka maw, tuah lo khal ih um theihmi thil ṭul lem lo duh hlei thil ah kan veivak ding si lo. Kan feh tengteng a ṭul a rak si hmanah kan pok dingah rualpi nei loin kan veivak lo pei. Mahte vah rut ro san a si lo. Cun tualsung hruaitu ih a him an timi hmun le zin vial va zawh aw. Thu duh kengkeng ding a si lo, ngaihsam ding a si lo, ngaihsamnak hin kan nunnak in hum thei lo. Pa awkter le ngeng awkter, lungruh awkter, "Cuvek men," ti khan siat kan vun ton ngaingai tikah in hum thei lamlam lo ti kha kan mang ringring kei uh. Tualsung mipi ih an zawh ṭheumi lamzin vial zawh aw. Zin thar lo le zin ṭhing tuk maw, mi keneh um lonak ti vek kha, ralṭhat cuh thil in si maw, daithlan thil in si maw, ngaihsam thil in si maw, kan zawh hmuamhmo ding a si lo. Movie sungih minta kan si lo ti kha, movie star kan si lo ti kha kan thei a ṭul. Nunnak hi spare part a um lo, game a si lo ih refresh a theih lo. Kan taksa peng pawl khal hi a sunglawi tukmi Pathian tuahmi an si. 125 bike vek men in a spare part China ihsin an suah lo ti hi kan mang ringring kei uh. Kan nunnak le kan taksa upat thiam tla hi in tuahtu Pathian upat le ṭihzahnak phunkhat a si. Ngaihsam le ralring lo men ih veivah san a si lo. Mitsir nei, hnathli nei, thuthang khal ngai ringring, misuh khal taima, kan theihfiangmi zin lawng zawh, kan theihfiangmi thil lawng tham, cumi san a si. Zuri kam nam ih veivah hrimhrim ding a si lo, a san in a duh lo. Tahṭhimnak ah ralkap kaih tong tampi checkpoint tla khi ri le mawng seng deuh ih va nawr deuh hi an si. Cule thu suh tik khalah beng ton le kaih ton kha a ol ce. Vansiat ah tla cun beng le kaih ton hlanah hlaral si meithal ih kah ton khal a ol. Cubangin zuri kam nam cu ngaih a rak sam cingcing ih zawh lo ding zin khal a rak zawh aw ngah ih pal lo ding zin khal a rak pal aw ngah ih siat ton a olte a si. Hnuai ah zan caan ih veivah cu hrial ṭenṭo aw. Sun caan ah na feh rero ih a laklawh tuk malte lawng a duh thlang si khalah cawl mai aw, laklawh khale khaikhua khan riak mai aw. Cun ṭul lem lomi ah khualak khalah zan caan ah vah hneihne lo ding, khualkhua tla cu vah citcet lo hi a ṭha. Zan ih vah a ṭhat lonak hi phunphun in a um cu, curfew an rak tuahnak hmun thei lo ih feh a um thei, kan hmuh fiah lo ruangih puak thei thil va pal ngah a ol. Rambuai thu lo khalah a hrimhrim ah hin minung hi kesit ngalkhawn ton a ol zet a si. Cun zan ah hin kan hu tla a nem cuang a ṭha lo. Zan caan veivah hi cu hrial ṭenṭo ding. Caw le zawhte vek ih zan ih khuahmu thei ih kan mit hi Pathian in tuahmi tla a si lo. Laklawh ziang vek khale na thlen cin ah khan nitla zawngah, khuathim zawngah riak mai awla a thaizing ah peh mai aw. Khai zan khat kan tlai men ruangah kan dam sung ih kan sir aw kuah ko dingmi a si hnak cun a poi lo, tlai uh si, kan tlai mai ding. Ni cu Pathian zarah a suak ringring ding, ni cu tampi a um lai. A hnuai ah Nauhak ṭha tein thu cah ringring aw. A va poimawh ve uh, kan nauhak hi puak thei palphum bom pawl lawng a si lo, thil dang khalah kan ngaihsak rori a ṭul, kan ro sunglawi zet an si. Fate pakhatkhat an ton hnu ih lungkuai ih au ruangro in san a tlai nawn lo. Cu ruangah tuvek rambuai caan ahcun fate hi thucah hi hngilh lo ding, rawl ei phah khalah a cah theih, sungkua khawm caan khalah pek le pek ah kan cah ding. Nauhak cu tu le tu an hngilh a si. Curuangah nauhak cu cah leuhleuh an ṭul a si. Kan inn le kan lo khal siar telin kan neihsiah thil pawl hmuahhmuah ah kan fale hnak ih sunglawi hi ziangha um nawn cuang. Pathian in pekmi rori an si ih vancung ram tiang kan khor dingmi an si ruangah fale ralrinnak thucah hi kan theih zat hi cah ve ding a si. Daithlannak mak lo te ruangah nunnak sunglawi a liam thei, damsung kut ke kim lo, piangsual ih um lanta theih. Bom asilole puak thei thil ti ih zumhmaimi na ton tikah va naih hrimhrim hlah. Zumhmaimi kan ti tikah theih fiang lo a si. Cutikah khikhi ziangha aw ti thuduh dang hlang tuk hi a poi. Kah awknak vek um khalah va hawk dak dekdek, bom tla a um khalah va hmuhmai si tum tuk, thuthei si duh tuk, khai kan doksannak khan siatnak rapthlak in thlen thei a si ti hi kan ton ngaingai hlanah kan mang kei uh. Zuk ah khin khi an bih dek do ih doksang tak ih va tok pang a ol. Bom sialtu ding le thianfaitu ding ih ṭuanvo pekmi kan si ceng lo cun va naih lo mai ding. A zuk neitu, hmuhmaisa bik ti vek si kha a ropi lo e, a ṭulnak khal a um lo. Tulai ahcun thil pakhatkhat a thlen khalah online rak bawh sehla, hawkdak pawl asilole ṭuanvo neitu pawl ih an run ṭinmi kha hmuh ding a um thotho. Curuangah mah kha va hawkdak kher a ṭul lo, nunnak thap rero a si khami kha. Cun tuvek caan ahcun mawtaw kan mawng, bike kan mawng, ke in kan feh si khalah zin ah jetpha sia maw, hnah rawm maw, sarang maw, ziangti kan theih lomi maw, thil fun, hnawm fun a si ko ding ti huahsuah ih vun cil per tum, bom tla an rak si thei thluh ringring. Cun ka ṭaya a kuar deuh, ziang maw, nehnang um deuh ti vek khal hrial ding, a fiang keukeu mi ke neh cia zawn kha zawt sehla a sual lo bik a si. Hawkdak tuk thuanthu pakhat tein ka rel ding. Khuate pa hi nikhat cu khuapi ah feh ih zinpi tluan ah inn tumpi rak um ih mi pawl hi an rak au ih an hni dur do a si, zing a si. Pahranak, pahranak, ha, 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 ti an hni rero ih ziang te te ha um ke ti a lut tum ih sangka hmuahhmuah a hawl thluh ih luhnak ding ong pakhat hman a hmu lo, an khar thluh. Cutikah a hel rero ih a vel rero ih a netnak ah vanṭhat ah ong pakhat te hmu ih a vun bih cu mi hnikua ko pawl cun a mit ah phuk kuk tin fung in an rak sawi ih a mit tlang thling leklek thinheng in a tlan vurvo ih zinpial pakhat a thlen zawngah khuapi pawl ih sual dan hi cu aw a ti. A vun ngai le ih an hnih kel tein an rak hnih thotho innsungta pawl kha. Asinain 11nak, 11nak an rak ti. Khami zingah khan thil dang zianghman an rak ti lo, innpi sung ih um pawl khan mi hawkdak, mah thawi a pehpar lomi thu va theih tum ṭeuṭeu pawl, mi hawkdak kha zing ihsin an rak hawl ih anih kha a minung 11nak ciah a va si si. Zianghman hawkdaknak hin ṭhathnemnak in pe tuk lo. Ram a ṭhat lai le boruak ṭhat pangai kha cu sisehla a zia um kan hawkdak khal e. Comedian Lalnunsanga in Pu Vanai thu a relmi hnihsuak um zet si, ruah ding um zet. Pu Vana timi cu rul ngan tivek tla buaipi zet, leimin um khal le thleng man ringring, thil pakhatkhat a um le amah rori in thuthang la in thleng man ringring si. Thuthang latu a si ni cu si e, a hna a si. Accident pakhat hi a um ih tlang kham ah an ril ih runtu pawl an va thleng ih an vung run hlanah pakhat cu a dam sun cu a hung kai ṭul ṭho ih tlan tum cih kha runtu pawl in, "Ai, ziah sawn na tlan tum mai?" an ti. "Ha? Ziangnak ah ka duh lo. Pu Vana kha a ra thleng kei. Thu a duh kerker si. Thu tampi sut ding ka paih lo," a ti. A tlan an ti. A capo a si kha kha cu. Media mi, journalist le reporter tla kan si ceng lo ahcun thu duh kerker hi a Tivek ramsiat le bom tivek thu lo khalah kannih cu kan thuduh hi a luar tuk ih mah thawn a pehpar lomi, ṭhathnemnak in sum tum lem lomi va theih kerker le va rel sawng hi nuam kan ti tuk hi, himi hi kan mizia ṭhin ṭul hrimhrim thil pakhat khal a si. Le kan peh ding, nawr bet loin kir sal mai aw. Kir sal hi hreh lo ding, tlawmlak lo ding. Mi in a him lo an ti si maw, theih fel lomi kan hmaiah um si maw, kan thinlung ah zumhmainak le thinhrip nung a um a si ahcun kir mai kei uh, mi in ṭihhrut in ti khalah a poi lo, poi lo lawlaw kan kir kei uh. Cu hnakin tlawmla ih va feh lo le thuduh kerker ih kan va feh khan ṭihhrut in ti pang kei kan timi kan phanmi pawl khan siat kan tong ngaingai sehla arti pumkhat hmanin in veh ngaingai kem. Curuangah mi in ṭihhrut in ti pang ding tivek, tlawmlak thil tivek, thuduh tuk tivek kha ret ṭhat a ṭul. Kir mai ding, kir ngam sawn ding a fimthlak a si. Kawl thufim ah a tet ku ngian saung an ti. Sia le ṭha theihnak thluak fim tak ih hman hin kan nunnak tiang a kilveng thei si tinak a si. Aw, kan nunnak par ih thuneitu cu Pathian a si ko e, asinain ralring lo ih Pathian in kil ding pam ti tur tla in sehla, a bom um theih keu keu tla va pal sehla, kan thi tuk lam kei cu kan mumal lo ruangah a si cu. Cule cuvek rinhlelh um thil pakhatkhat na hmuh lo le a umnak zawn hitawk cun kan va feh peh le um thei ti vek si le, a fehnak ding zin a kiangkap ah nangmah khalin hminsinnak tuah aw. Sinain a him lo cing cun va tuah ṭenṭo hlah. A him lawngah midang hrang khalah an ralrin thiamnak dingah, an pal lonak dingah duhsak zetin hminsinnak te tuah ding. Mi rak tuah ciami khal theihthiam ih hrial ding. Hoi ua au ih tlok lua lo ih vahsan a si lo. Baih vek mawn khal e beuh aw phah ih tlok buak bo. Earphone bun phah ti vek, zuri mengmeng ti vek, tlok biak biak ih mitsir nei lo ih vah ding si lo. Hnathli khal hi thon ringring ding, mitsir khal neih ringring ding. Tualsung thuneitu sim lohli aw, rinhlelhmi thil na hmuh si le, mah ten phi sin tum aw hlah, ṭuanvo neitu kan si ceng lo ahcun thuneitu, a phoih thiamtu, ṭuanvo neitu kan sim lohli mai ding a si. A tawk, lamzin par ih hnawm, hnahrawm, sarang, pal hmumhmo loin kian aw, mi tuah kan rel zo ih saupi cun ka rel nawn lo ding. Hi kan nganmi lawng si lo, thil theih fiang lomi hrimhrim hi va nei, va naih lo ding a si. Le hngilh hlah, hnathli nei ten puak thei lakah ralring awla a him thei bikin um zuam ringring aw. A him thei bikin a thupi ngaingai si. A duhdah thei bikin le a mawlmang thei bikin a si lo. Safety um bikin kan khuasa ding a si. Rambuai kan si hi. Rinhlelhmi thil hrimhrim va tong tham hlah, va deng hlah. Hihi kan khua kiangah a khuahmin cu ka rel lo ding ih nauhak rual caw khal in kepal bom kha an va ter cu a um ti khal an thei. Lung in an deng ih an ṭhelh ih a ai lungtum an hawl bet ih an deng bet ih a puak ih kanmah rori in vehnak pawl le ṭanpinak pawl kan va pekmi a si. Poi ka ti zet. Doawknak a thlen zonak hmun pawl le ralkap pawl rak bukhuarnak hmun kherkher si lo hmun dang khalah, ziangahtile hitawk hmun hi zanlai ah si maw, kan theih lo lai ah si maw, mani ti ni ah si maw, a liam ciami caan ah operation lamzin an rak hmang maw, hmang lo maw, kan thei lo. Cunah anmai sahimnak ah an rak kam ngah tla si thei. Bom kahmi tla puak ngah lo, doawknak bangin an thlaumi tla puak ngah lo tivek khal a um thei ruangah ralrin tuk a ṭul si. Thu duh lo mai ding, va tong lo ding, va den lo ding. Na ngaih a ṭhat lo deuh ahcun zin dangin hel mai aw. Tlawmlak ding a si lo, paih lo ding a si lo. Pukpi mu puak hrih lo cu ṭihnungza a si. Va naih hlah! A rualpa in a dung in dir. Ha. Kannih khal kan thinlung in kanmah le kanmah kha khitin kan dir aw ṭheu ko uh. Hmunhrap ah leimin lo le hmunrawn khalah, hmunhrap khalah lihong ruang tivek ah an fen in bom umnak an rak ṭhawn aw thei ih, curuangah hitawk hmun cu ka thei fiang si lo, a him ko tivek, ka feh dah tivek, kan dungzarh ah ka feh tivek, ni thum liam ta ah khan ka feh zo tivek kha za ah za rinsan tlak an si lo. Bom pawl hi an umnak an ṭhawn thei a si. mai theih nel cia hmun khalah ralrin ding, tikong lihong huah ti vek khalah ralrin zet a ṭha. Ziangtik caan ah lihong ah an rak fen ih, cun lo ṭuan khalah hin kan ralrin zet a ṭul, kanmai bial sung lala khalah rak phum aw pang thei, pukpi kahmi puak lo si maw, palphum bom si maw, bom dang khal a rak um thei a si. A puak hrulhmi pukpi mu bom na ton hmanah va tham hlah, ṭuanvo neitu sim lohli aw. Nauhak kilkhawi ṭhat a ṭul tuk. A karlak leilawk ah kan hmu thluh zo nain nauhak cu thu an duh ih khi tuizuk tlai sehla va herh leng lo ding lehnak a rem tuk cu. Khavek ah nauhak hi kilkhawi ṭhat zet a ṭul. Kan hmu cia, kan thei cia kan ti hmanah upa cu ralring thiam khal sehla nauhak cun zawte puahnak ah tla an rak hmang thei. Cun nauhak hi an mizia hrimhrim ah um men thiam lo an si, an pang hel cu, curuangah kilṭhat ngaingai an ṭul, mitmei ṭengṭeng ding a si. Leitlun ah bom ih a siatsuahmi lakah hin a tam sawn cu nauhak an rak si. Thu an duh, an tokhrawk, an ngal a cak, lehle an paih, khua an huam. Curuangah an va tong tham ngah pang ding zatek kha a sang ce a si. Nauhak le mi bang lo nei cun kilṭhat ding. Khinah tla signboard ah khin lut hlah, bom a um ti kan ngan nain nauhak cun siar thiam lo ding, mi bang lo in siar thiam lo ding. Tahṭhimnak ah Japan ṭong rak ngan sehla kei tla ka siar thiam lo ding cu. Ralrin peknak sign an siar thiam lo. Palphum bom a puak tikah upa hrangah khuk tiang hrawng a simi kha nauhak hrangah cun an tai tiang lo le an awm tiang a si ruangah an thih phah ṭheu ti a si. Ṭong thusia lo ah pal ngah ciocio, tong ciocio ah upa cu khuk tiang hrawng si cun kebul maw, hriamhma na tak ngah maw men a si lai, nauhak cu an tai zawn si cun an thih phah thei a si. Leitlun ih ram 70 hrawng ah hin palphum bom puak hrih lo hi million zatel a um an ti a si. Zarhkhat ah mi 1200 tluk a tuahmawh ringring ih mi 800 hrawng an thi ringring. Hihi tui kan Kawlram buainak a tel lo aw, himi hlan ih ta ho kha. Professor pa ih relmi ta ka lakmi si. Pukpi an kah tikah a cam nei in a tla ṭheu. Second siar in hmin sin awla relh caan le tlan caan na thleidang thei ding. Sungkua hawlawk ciamco lo ding. Sahimnak ah relh lawk in boruak a thian tikah hawlawk sawn ding. Pukpi an run kah tikah hin a cam nei in tla ṭheu ih, curuangah a cam kha siar ta lo in duhduh caan ah tlan hmumhmo lo ding, sahimnak hawl khal in sehla hawlawk tla hawlawk lo ding. Kanih kei hi Leppanchawng khua ka si ih, Kali lam ihsin mahmah 120 hrawng in run kah ah khin kan rak siar ṭheu ih, second 29 cek cih ah kan tlun ah fur ti rung puak ṭheu. A voi 100 tlun lai kan tep zo ih kan khua cun, curuangah kan baihat nasa, tlan caan ding, bok caan ding ti vek khal, nauhak khal kan sim, kan zirh a zawn in cun bok dan ding ti vek khal kan zirh aw hnohno a si. An run kap awn theih lo khalah a tlak cam khat le cam khat kha a ṭuat thei ih, pakhat a tla ih kan bok ih kan him kan ti le kan tlan vurvo ding ih, nazi kan siar ding ah a hmaisa voikhat le voikhat karlak kha cumi caan hrawng voi 15 hrawng ka siar ah a tla na ti si le voi 15 kim hlanah relhnak na hmuh lo khal le lei ah bok lawk aw. Cuihsin a tlak leh hnuah kan tlan leh mai ding a si. Sahimnak ka thleng zik thlang pam ti bok laklawh lo ih tlan lan khan thih pang a olte sawn. Mirang ṭong sehla a timing kha siar dingmi si kan rel tum cu. An run kah suah awn thei cun a tikcu a tlak ding hi kan rak ṭuat thei ṭheu. A hmun kel ihsin kah ahcun. Asinain an run kah suah awn thei ding cun thawmvang bengbeng ih rak um ngah lo. Luruh ring tuk ti vek tla hi a ci lo. Innleng khalah rei tuk neih duh lo ding. Veng hnen ih hla play ring thei tuk, woofer ring pipi play hmang ti vek khal a san lo. Bai ek zaw paih phuan pur po ih tlan caan si lo. In kah awn kan thei lo ding. Curuangah mah thawm cu ret ṭhat, veng hnen ih hla phuan ring thei tuk tla hi cu mit kem um. Capo in rel vek, an inn kha rukru in thil an ru lai kha an veng hnen pa in a va hmu ih, sangka tein va dak ih, "An woofer kha la tel awla cule ka lo phuang lo ding." An woofer phuan awn kha rak ning awm tuk. Rambuai ah phei cun aw veng hnen hrangah hnoksak le sahimnak tiang va baibahter le va tibuai thei tla kan rak si pang kei. Mah le mah zoh awk kir ringring a ṭha. Ka paisa ih ka lei si lawm, ka battery ka charge, ani thu tel lo. Aw, a dik e, na paisa ih na lei, na battery na charge si a dik. Asile a on kha nanmai hmuan leng kan lo dingin kham thei awla na duh tawkin na phuan thei. Raltlan, khualtlawn caan, lo feh caan, khualak len, veivah hrimhrim ah a remnak paoh ih zun thawh thei mai dingin puante, hni tivek keng aw. Zinkap le kerkawm ih zun thawh a him lo thei, zinkap va pan si maw? Tuiṭum ah tla kan thei ding thuthang ah a poi zet, a poi tuk rori kan tuar tuk. A hleice in nunau tla cun khualtlawn ding cun, veivah ding cun puante tivek kan keng lo hmanah korban sau dung ih vun bat lawk mai ih a ṭul ahcun motor ri te khal ih zin lai ih to ih zun thawh mai thei dingin puante maw ol zet ih hup awknak kha ken ding a si. Taw dum te voikhat lang phan ruangah nunnak tiang a liam thei phu lo e mai. Biscuit asilole a seharmi ei in kol ringring aw. Khualtlawn veivah hrimhrim cun ram buai lonak hmanah ken ringring a ṭha. Khuitawk zawn ah ziangcan kan hran tang ding, khuitawk zawn ah kah awknak rak um kei, ziangzat rawl lo ti loin kan um ning ti hi kan rel thei lo ruangah mauh a romi, a mawrlawk thei lomi maw, tidai tla hi cu ken hngilh ih hngilh lo ding si khualtlawn ding cun tulai ah. Ngai in hlanlai ih minute 20 hrawng kan tlan ṭheumi Letpanchaung ihsin Tahan tiang kha tu hi rawl fun ih feh a ṭul an ti si. Sunvu zin an on lo cun hngah a ṭul ti si. Khuitawk zawn ah ziangcan kan er aw tang ning ti kan thei lo ruangah kan tihalmi kan va hawl dukdonak ih bom pal ngah um thei, kah ton a um thei, kaih ton a um thei. A hrimhrim ah rilrawng ih um ih talbuai a phan um ken cia kha a fimthlak a si. Innsang ca poimawh le hlawnthil sumpai cu laklawk mai thei ah retkhawm cia ringring aw. Tidai lut thei lo fal in bek pakhat ah retkhawm cia ringring aw. Kan tla cu kan ret ringring hi kum hnih lai si ih, ziangtik lai khalah emergency number 1 pawk theih mai, number 2 caan a tam deuh le lak theih mai, tari tin kan ti. Banker ih kumtel kan cen ahhin banker lo kan innsung khalah cutin kan tom cia thluh ih kan hman cop ding lawng hi kan phorh si. Bible sungih puantai vengin um cia ringring uh ti vek deuh kha si. Zan ih khal le hnipuan hi ralrin ding, sung hruh hruh lo ti vek men tlan ih lo ding, zan lai tlan vuivo tla ṭul kei, min le hnuah tla in rel ringring kei, tawvui tlan kan rak tlan ciamco ngah pang ding. Mi bang lo nei cun kilkhawi ringring ding, nauhak, mina, mi bang lo cu a hlan khan in hmun him ah ret cia fuh, a ziang em um lo ding ti dai thlan ih poi hruak maw cak khai a ra thlen rup ri si ahcun ani cu thiar mannak caan um nawn lo. Curuangah ani cu him lo zik ih kan theih cun hmun him ih ṭhawn cia ding an si. Bike, motor pawl check up ringring aw. Bike tuahnak thilri le datsi ralring cia in thun ṭha aw. Raltlan ṭul ih datsi rak cem ti vek, bike ke kuai ti vek, a palak nung thei lo ti vek, carburetor rak ciangkuang lo ti vek cu mumal lo thil a si. A tuahnak ding a um lo bembem a si lo ahcun ready in tuah fekfi ding, bike ṭawng zet mawnsan a si lo. Kan feh rero lai a ṭha lai hman hi a ṭawng deuh si cun kan dung kan hmai ah kah awknak ti vek maw thleng sehla pukpi rung tla sehla kan tlan lai ih a datsi cem a thi maw, a khawl ciangkuang lo ih thi maw si cun a poi tuk. A hlan khan ih vun tuah ih 20,000, 10,000 te ti vek ih theih dingmi khan kan nunnak tiang in liampit thei si ti kha kan ruah ringring ṭul. Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan dam khuasuah a ṭul, kan sungkua kan duhdawtmi khal an dam khuasuah a ṭul. Keimah in ka theih tak ah a tawk ti men lawn, na duhdawtmi na sungkua, venghnen, khuatlang ah simthan sawng vivo hram aw. Kan umnak hmun ciar ah Bawipa in in kilhim cio hram seh. Matthai bung 16 cang 26nak ah, mi pakhat in leilung pumpuluk co khal sehla a nunnak a hlo ahcun ziang ṭhathnemnak so a um? Zianghman a ṭhahnem lo. A nunnak kha zianghman in a lei thei sal nawn lo ding. Kan duhhrilnak a si lomi, kan zanmang hman ih kan man dah keel lomi hi boruak sia, san sia, phiangsen hrep tak hi ralring tein Pathian rinsan in dam le kim tein kan paltlang cio kei uh. Pathian in kan umnak cio ah in humhim hram seh. A net tiang in ngaisak ruangah ka lungawi. Nan zatein sun ṭha mang ṭha uh.